Mi nombre es Isabel Clark Montoya, soy estudiante de doctorado de Ciencias Farmacobiológicas de la Universidad Autónoma de San Luis Potosí. Los infartos agudos al miocardio, los accidentes cerebrovasculares y las embolias son la principal causa de muerte en México y el mundo. Esto ocurre porque se origina un coágulo ocasionando el taponamiento de arterias y venas, ocasionando pues la muerte de los pacientes. Actualmente existen fármacos que ayudan a disminuir el riesgo de estas enfermedades, pero se han originado muchos efectos secundarios como úlceras, sangrado gástrico y requieren mucha vigilancia médica. Por lo tanto, en los últimos años se han tratado de buscar nuevas alternativas como nuevas sustancias que sean más seguras para la población y así evitar estos eventos que ocasionan la muerte de los pacientes. Una propuesta de nuevas sustancias anticoagulantes es la medicina tradicional. En México existe una amplia variedad de plantas y alimentos que son patrimonio cultural de nuestro país. Introducirlas de manera eficaz, de manera segura y con evidencia científica es de suma importancia a los sistemas de salud. Por lo tanto, en nuestro grupo de investigación, dirigido por la doctora Yolanda Terán Figueroa, estamos haciendo diferentes extractos de este ajo que se llama Snow Mountain, o como comúnmente se le dice ajo japonés. Estamos haciendo diferentes extractos, el cual estamos buscando nuevos compuestos o sustancias que nos evidencien que tiene efecto anticoagulante y así evitar la formación de coágulos en la población y evitar muertes en México. Hemos comprobado que un extracto del ajo Snow Mountain contiene sustancias que evitan la formación de un coágulo. Por lo tanto, es una información muy prometedora que nos ayudará a buscar nuevas sustancias anticoagulantes o a desarrollar nuevas sustancias que eviten la formación de un coágulo y por lo tanto nos ayuden a disminuir el riesgo de desarrollar en los pacientes infartos agudos al miocardio, accidentes cerebrovasculares o embolias en México y el mundo. Estamos muy contentos de desarrollar este proyecto, lo cual ayudará a muchas personas a evitar muchas muertes y cambiar la historia de México y el mundo. Muchas gracias.